Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. نحمدك يا من أوضحت لنا سبل الهداية وأوسعت عن بصائرنا غشاوة الغواية. ونصلي ونسلم على من أرسلته شهيدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، لا نبي بعده، أما بعد. Bapak Camat Palupuah, samo-samo kito hormati. Kakak ambo, anggota Dewan Fraksi Partai Amanat Nasional, yang dak asing lagi bagi kito, lah duo kali bajumpo dengan ambo. Salanjutnyo, Bapak Wali Nagari kami yang kami banggakan, ambo tadi memang terkesan mandangarkan sambutannyo, karena memang itulah tantangan masyarakat kito kini. Dan khusus ka Kepala Angku Nyiak Mamat, Imam Khatib, Lambai Pegawai. Dan salanjutnyo, para pangurus pambangunan Masjid Nurul Huda Paninggiran Ateh TH 2222. TH tu tahu? Maaf, tadi mungkin Pak Sek dak tasampaikan. Pokoknyo seluruh kito yang berhadir, umumnyo masyarakat atau induak-induak dunsanak ambo lah, yang mano pado siang kini, dengan izin Tuhan, ambo ndak manyangko, Bapak Ibu, bisa dipertemukan oleh Allah di masjid yang mulia ini. Ambo ndak juo ndak manyangko doh, Pak Dewan, di dalam kampuang yang oto ndak bisa basalisiah ko, bisa lo musajik sarancak. Ambo untuang balakang untuang Pak Camat ndak bapikia ambo tu. Beko kalau dulu Pak Camat tu kalua baacara weh, tapaso malongkah. Tapi dek kodrat dan iradat Allah, nan jauah kito alah tibo, nan ampia kito alah datang dalam rangka memperingati kisah Isra Mi'raj. Mari kita bersyukur dengan mengucapkan kalimat Alhamdulillahirabbil. Salawat dan salam kapado arwah junjungan alam, parik paga Makkah Madinah, bintang rohani dalam sarugo nanti, yaitunyo Habibullah Mustafa Muhammad. Coba ibu-ibu ya, Nabi Besar Mustafa Muhammad. Jagoan apo nan lalok tu, cik? Ibu awak dinyo. Itu Bapak Dewan nyuruah duduak muko tadi, baru jalan lo. Oke, janji lah kito arek, padang lah kito ukua. Siang kini, tapeknyo jadwal ambo di siko jam 3 sampai jam 4. Tepat waktu bana, Pak Dewan. Mampas bana. Isra artinyo berjalan atau datar, perjalanan datar. Mi'raj artinyo naik. Datar maknanyo sasamo kito. Naik artinyo kapado Allah. Seorang mukmin pengikut nabinya, Nabi solat, awak lah solat. Nabi puasa Ramadan, alhamdulillah, kito juga puasa Ramadan. Nabi berakhlak mulia sidi tabligh, kita juga ada. Tapi Nabi Isra dan Mi'raj, awak alah Isra Mi'raj? Alah naiak awak ka ateh langik? Ma nan jaleh pakai mik pado indak? Ndak pakai mik? Pakai mik. Lah pernah ibu naiak ka ateh langik? Ka ateh apo ibu pernah naiak baru? Ka ateh oto? Alhamdulillah. Yo pintar urang siko, namonyo paninggiran yo, ati pintar-pintar. Naiak ka ateh oto lah. Naiak ka ateh oto. Halo. Antah kalau ado nan naiak ka rekreasi ka situ. Nah, jadi, kito sabagai umat, kito sabagai masyarakat, kito sabagai makhluk yang dijadikan oleh Allah mengikut Nabi kita. Kenapa kito ikut Nabi ko, Tuanku? Karena Nabi lah satu-satunyo dunsanak yang hadir dalam sabanyak tu Nabi, sajak di Nabi Adam sampai ka kito kini. Ndak ado nan bisa manolong umat. Sajak di Nabi Adam sampai ka kito dunsanak, ndak ado nan bisa manolong umatnya, kecuali Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lai picayo awak? Tu saparo nan picayo, lai picayo awak? Nabi Adam, Bu, gadang. 60 eto tingginyo, Pak Camat. Kok basobok dek awak kini pingsan awak caliak. Jokowi sobok biaso je dek awak. Hanyo kuruih model ko je mah. Tapi kalau Nabi Adam, tinggi 60 eto, lebar 18 eto. Oh. Sagadang tu Adam ndak bisa manolong umat. Mangapo umat anaknyo sajo? Urang baburu. Anaknyo sajo Nabi Adam ndak bisa nyo bantu dunsanak. Kabil. Nabi Nuh punyo anak juga nakal, ndak bisa nyo bantu. Nabi Lut punyo istri nakal, ndak bisa nyo dibantu. Nabi Muhammad punyo umat nakal, bisa dibantu. Sia nan bisa mambantu? Yaitu Nabi saja, Nabi besar Mustafa Muhammad. Sekali lagi, Nabi besar Mustafa Muhammad. Qala Rasulullah, "Man sami'a mi'raji wajabat lahu syafa'ati yaumal qiyamah." Barang siapa yang lai sato mandangakan, ikuik mandangakan kisah Isra Mi'rajku, nanti aku beri syafaat di akhirat. Lai nio urang siko syafaat? Apo bahaso siko tu nyo? Inyo nio. Nio, nio. Ha. Lin nio. Kalau di kampuang ambo ajan. Lai ajan awak syafaat? Lai suko awak syafaat? Lai amuah awak nio syafaat? Lai tantu dek awak syafaat tu? Wah, apo lah tadi? Tantu sajo ni. Syafaat itu, kalau kecek inyiak dewan awak, sentiang nan ka mambilai, lamah nan ka manawa, anyuik nan ka manyonsong, ilang nan ka mancari, kurang nan ka manukuak. Itu syafaat. Dalilnyo Quran. "Man zallazi yasyfa'u indahu illa biiznih." Siman yang diizinkan oleh Allah, yasyfa'u, memberi pertolongan nanti di sisinya, hanya Nabi kita saja. Contoh, Tuanku. Tagak ko contoh, ya. Bisuak diimbau dulu partamo sakali Inyiak Wali. Wali Nagari Pincuran Tujuah. Nan Tujuah. Biaso sajo, karano wali nagari diimbau dulu. Siap, tibo wali nagari. Ditimbang pahalo inyiak nari. Karano inyiak wali nagari ko banyak jasonyo, mangko naiak ka ditimbang pahalonyo 10 ton. 10 ton tu banyak tu, Bu. 10.000 kilo tu. Sabab 1.000 kilo ko saton bunyi kaba e. Iyo, iyo tu ah. Oh, pasti doh radiak, belum baca caliak. Cek niniak mamak, cek muka, aduh. Tapi kalau di kampuang ambo, niniak mamak buliah duduak situ doh. Niniak mamak duduak di mihrab, di situ. Di ko nan randah hati yo. Karano suku e Koto, Pak. Urang Koto ko cirinyo gagah-gagah. Caliak dah, Mak. Suku Koto ko paliang berpengaruh di dunia. Presiden paliang lamo di Indonesia ko sia takok dek urang? Takana dek awak, nan manjabat 32 tahun jadi presiden sia? Ah, Soeharto kan suku Koto tu. Namonyo kan Suar tu, Pak Jamaik. Beda suku Koto, Soeharto jadi e. Kalamak di urang Koto sajo. Ambo suku nan dapek dialiah ibu-ibu, ambo suku Koto. Bukan Koto lo. Yo bana suku Koto. Kalau Koto lo tu, kalau malako sajo nyo bali. Tapi kalau Koto tu yo Koto. Kalau Koto lo ndak masuak. Ah, suku sanak Koto lo, ndak. Yo bana Koto. Ah, tibo inyiak wali. Ditimbang pahalonyo. Bara pahalo inyiak wali tadi? Saton, banyak nak kurang. 10 ton. Ini kito kan tahu beko apo nan dikeja syafaat. Ko ado kade. 10 ton naiak pahalo. Timbangan di akhirat itu nanti, induak dunsanak ambo, timbangannyo di akhirat itu nanti mode timbangan ameh, timbangan badaun tu nah. Ah, kironyo doso e Pak Wali ko 10 ton satangah on. Ko sentiang sadikit. Lamah. Kalau satangah on kan sangenek lamah tu. Ah, barek ka kida saketek. Ah. Pengadilan akhirat memutuskan inyiak wali nagari nan tujuah masuak narako jahanam. Ancik, alun sudah. Alun sudah ni bagalak sakali wali awak. Ah, lah ka masuak ka narako, tampil Muhammad. "Hei malaikat, iya, ini ke mana?" "Ke neraka, ya Muhammad." "Kenapa ke neraka?" "Ini umat saya." "Betul, umatmu Muhammad, tapi dosanya lebih banyak ketimbang pahalanya." "Terus, karena banyak dosanya, ya neraka." "Tunggu," kata Muhammad. Timbang liak. Ko umaik dah nangko, dah umang surang umaik tu dah ko. Tu ba, timbang liak. Alun nyo timbang lai. Lo baso awak kan den tampa lai kau tu, tu je, Bang. Yo baso awak Minang. Ah, timbang. Kaik caliak ka ateh, malaikat. Ko nyo ndak samo jo awak, kalau awak kan banyak pangan awak kan. Nyo ndak. Timbang caliak ka ateh, kaik, cek Nabi. Caliak ka ateh. Ah, Nabi bajanji dulu, sia nan lai sato, nan sanang atinyo mandanga Isra Mi'raj, diagiah pertolongan atau sapa. Nyo kurang saketek, sentiang dibilainyo dek Nabi, dinaiakkan sorban Nabi ka timbangan pahalo Pak Wali tadi. Ha, turun, ampak dah angkaik, bagak ka suok kan? Caliak dang tu, ah. Ha, iyolah, turun, turun, sarugo, sarugo. Masuak sarugo kan sudah Pak Wali. Alhamdulillahirabbil alamin. Nah, tu diimbau lo Pak Dewan leh. Masuak sarugo, Pak Dewan kiro takah lo panyakik. Banyak lo doso pado. Kama masuak e? Ditolong dek Nabi, kama sudah masuak e? Sarugo. Kaduo, tu diimbau lo Ibu Jorong. Alah takah tu lo, kiro dipareso kini, Pak, ya. Kalau ambo pareso, kito pareso lah dulu. Sia lah agak jujur, ya. Udah, kalau udah ditimbang ni pahalo jo doso, kiro-kiro ma nan banyak doso katimbang pahalo? Aku. Salah, ndak jujur. Eh, saudara kito, kalau ditimbang pahalo jo doso, kini ma nan barek pahalo jo doso? Jujur, pasti barek doso. dunsanak. Kalau ibadah, seluruh ibadah awak buek, lun tantu bapahalo lai amai-amai. Contoh tadi kito lah Jumaik sado ko, Pak. Ambo Jumaik tadi di musajik namo tu, Ngku? Muaro Kalaban namo tu. Iya. Sudah tu kami makan di kadai nasi Oto Puso di salah kida tu. Ibo siko diagiah urang nasi ciek lai. Ah, beko lah sudah. Awak lah salat Jumaik. Tapi cubo agiah tahu, sabanyak ko dunsanak salat Jumaik sadolah tadi. Sia nan lai mangatoan, lai ditarimo dek Tuhan Jumaik awak tadi apo indak? Ado awak nan tahu? Lai bapahalo apo indak? Ado awak tahu? Seluruh ibadah banyak syarat e sanak mangko ka bapahalo. Ikhlas dulu, cukuik rukun syarat e dulu, barasiah uduk e dulu, barasiah hati dulu, baru jadi ibadah. Tapi kalau doso, ndak basyarat e dulu. Asal lah bagunjiang ibu saroso aja. Asal lah bingik, asal lah sakik hati, asal lah video call jo laki urang, lah badoso. Pai nan ka bawah tu baco isinyo lah. Astagfirullahalazim, innallaha ghafurur. Ah, akhirnyo lah batigo, camaik dibantu, wali nagari dibantu, pak dewan dibantu, jorong dibantu, lah tigo lah ampek dibantu, malaikat protes lah. Alah tu Maik je. Sadono urang bantu ma ka masuak narako lai. Liek ado jo urang nan banyak doso e pado pahalo e, Pak, ditolong juo dek Nabi Muhammad. Nabi Muhammad tu lo sumpah, Pak, nyo ndak ka tanang dalam sarugo doh sabalun umaiknyo masuak sarugo. Lah masuak sadono, baru nyo masuak sarugo. Model itu Nabi. Ndak cilam je wak dulu lah. Kok mantang-mantang Nabi mangaleh pahala. Ba dulu jan suah mak den ka Nabi. Tapi nak model tu lah, Pak. Lun sanang ati ambo lai. Satu sajo umaik ambo palupuah di masuak sarugo lai. Ambo lun tanang lai, kato Muhammad. Begitu Muhammad mangayomi kito dunsanak yang hadir. Maka akhirnya protes malaikat. Maik, alah tu, jan tolong jo lai. Baa kecek ang. Indak buliah ado manolong nan lain doh. Alah tu batigo, baampek tu tolong. Eh, malaikat, kalau tigo tu juo ambo buliah manolong urang, wahai malaikat, kaluaan Pak Wali tadi buliah. Kalua, kalua. Cek Pak Wali, baa caro junjuangan? Aniang je lah. Yo, Nabi ndak ka Bapak Wali lah, Pak Wali tu lai. Kalau ambo yo Bapak Wali ambo. Kalau Nabi awak umaik tu lah, dah awak sadonyo ko. Aniang lah, angku urusan den, tanang lah. Lah kalua lo Pak Dewan tadi, kalua lo liak. Uji urang kalua liak. Lapor baa ko nyo aniang lah. Wahai sagalo umaik, dek dimakan lah Jibril ko sarugo. Ayo kito ka narako sadolah. Mandanga protes 213 tadi. Ha. Malaikat cameh, kamang mamaik, den ka narako, ado. Makan dek ang sarugo. Nah, malaikat ajun cut, lapor, "Ya Allah, siap, ada apa?" "Muhammad demo, ya Allah." Parduan ko nan mambuek tu Allah tu, mambuek nabi model itu, mangecek model itu nabi, Allah yang buek. Allah tahu. Allah bukan ndak tahu, tapi sandiwaranya begitu. "Ya Allah, Muhammad protes." Kenapa dia? Nyo nak masuak narako sadolah. Ah, masalah e. Cubo bayangkan kau, ya Allah. Lah badoso, banyak doso umaik e pado pahalo e, ditolong e juo. Tu ambo tagah lai. Tu ambo tagah lai. Yo ambo tagah ka narako ado e kini lai. Ingek, wahai malaikat, andai kato Muhammad itu masuk neraka, Abu Jahil juo dipanggang. Nyo kalau Muhammad masuak narako, Pak, nan biso tawa, Pak. Nan tajam pumpun, nan angek dingin, narako tu sadingin, Pak. Basionjak Abu Jahil. Iyo, iyo ko je. Donald Trump ge mujua tu, Pak. Dingin lah ko Putin tu kayak gini ya. Putin tu lamah hati ko tu. Nyo manyerang ko jo hati tu. Mujua, Pak. Firaun, Karun, Muso, Aidit, pengkhianat negara, dihancurkan oleh neraka. Tapi kok karena Muhammad masuk angin, dingin neraka. Hai Jibril, hai malaikat petugas, engkau datang ke Muhammad, kembali kepada Muhammad, serahkan kepada Muhammad. Hari ini, baa nan takana dinyo masalah urainyo, agiahan ka Muhammad. Muhammad tu kekasihku, kato Allah. Abang Jibril, ampun Muhammad. Agak barang lah. Kama engkau, aden ka narako den tu dia. Sabaleh baso Minang, sabaleh jo kapalo Muhammad, ampun sujuik Muhammad. Ah, masalah hai. Allah bakirim salam. Ah tu, kato Allah, masalah umatmu serahan kapado engkau. Ah, yo tu, baa ndak jak tadiang sabuik. Ya ummati, kato Rasulullah, kullu ummati dakhalal jannah illa man aba. Seluruh umatku itu masuk surga kecuali yang ragu, yang enggan, yang ndak amuah. Baru sanak siko, amuah masuk surga. Bang Cik Pak Dewan tadi nan haniang tu gagu kan. Kan gagu tu. Kalau nan iyo tu, iyo. Baru sanak amuah masuk surga. Sarek amuah batuhan kapado la ilaha. Nan kaduo amuah banabi ka Muhammad. Nan katigo amuah maikuik suruah mantian takah Allah. Nan disuruah Allah lah tantu dek kito dunsanak. Ba, nok men. Ko baso men ko C apo J ko. Kalau basuang pakai men, ba. Ba, nok men awak. Ba, nok sajo awak. Lai mangarati awak tanyo, maulang sakali tanyo liak. Nan disuruah Allah lai tantu dek awak. Lai. Nan ditagah Allah lai tantu dek dunsanak. Cubo uji lo, sumbayang basuruah batagah. Puaso, bazakaik, mangaji, bagunjiang. Lai babeda dek dunsanak ambo jo. Lai tahu nyo perbedaan. Tapi kenapa ya Tuanku? Nan dilarang Allah tu nan lasuah mambuek. Kenapa, eh, kenapa yang enak-enak itu haram? Karena, eh, karena semua itu perangkap setan. Ah, tu sampai dia nyak bari tadi, ya. Kini hoax lah bertebaran sagalo macam. Habih awak abai. Urang kapia batapuak mancaliak apo? Talonco muluik Yakult patangku ibuik urang. Madu-adu awak. Yakult namo itu apo, Pak? Ambo namo lengkap nan tu, ambo dek urang Piaman, singkek-singkek je. Kalau Muhammad tu di Piaman, si Mai namo. Mang Mai je. Minangkabau lah umum, baso singkek-singkek nyo labiah paham. Ah, Yakult, talonco muluik, eh. Andai kato ado anjiang kaliliang rumah awak, samo manyala sado, eh, baa kiro-kiro, kato. Mendidih darah urang Minangkabau jo Aceh. Pi ambo santai bae, bae, bae. Agak je ambo. Ambo tahu, Pak. Samelik, sadatiak, secuil, sanginiang. Sanginiang tahu rasonyo? Samiang siko. Samiang sajo, ndak ado niaik Yakult tu manyamoan azan jo anjiang tu doh. Cuma masalahnyo saketeknyo, Mak Wali. Masalahnyo lupo mangango ka mangecek. Kalau cubo urang Minang kan mangango dulu ka mangecek. Mangango tu lah. Eh, mana kita pun itu. Nan mangango ka mangecek ko sajangka ka muko, saeto ka balakang. Ah, tu Minangkabau tu, Pak. Alunnyo bakilek, alah bakantang. Alun diliek, alun dicaliak, alah nampak. Alun diawai, alah taraso. Alun dimakan, zatnyo lah tibo di, raso lah tibo di batang tubuah. Tu Minangkabau, Bapak Ibu. Anjo iko gaek ko, iko lupo, eh. Ah, ibuik dunia, media sosial, wah, ibuik. Dapek pitih urang media, hoaks sagalo macam, iko, itu, baganti. Apa yang terjadi, Tuanku? Bacakak awak urang Islam, manuding awak urang Islam. Keuntungan di urang ateis, untuang dek Cino tu, Pak. Makin bamasalah awak, makin lamah awak. Makin tudiang-manudiang awak, makin loyo. Tu awak lah, lah ndak bara kekuatan awak lah. Musajik ko, ko lo batua, situ, itu lo batua, ko, ko lo kumaik, ko, ko lo, akhirnyo dunsanak yang hadir, kito pa rate pa, cah rate cah, pacah, ba rate ba, la rate lah, balah, pacah, balah. Oke. Lah abih wakatu lah. Sengaja lah. Itu tentang sugesti atau perangsang bagi anda, itulah gunonyo kito Isra Mi'raj, supayo kito mandapekkan syafaat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallazi asra bi'abdihi lailan. Maha suci Allah yang telah memperjalankan hamba-Nya Muhammad di malam hari. Minal masjidil harami ilal masjidil aqsa. Dari Masjidil Haram sampai ka Masjid Aqsa. Iko disabuik dek Pak Wali tadi, kacamin hidup, katauladan hidup. Ini Isra Mi'raj ini banyak ka mancaliakkan ka awak sagalo karajo nan dibuek di awak kini. Kalau ambo marasakahan, Nyak Wali, bagaikan kaco, Nyak Wali. Tahu dunsanak ambo kaco? Kaco ndak tahu, Pak? Camin, camin. Samo tu. Lai pernah dunsanak ambo bakaco? Lai pernah bacamin? Cubo ambo batanyo ciek, tolong suportif. Kalau nampak dalam camin ko gencu atau bibia awak taba sabalah, kaco ko dilakak atau bibia awak, awak pelokan? Cubolah. Kiro baru di kaco nampak bibia tempang. Kiro-kiro kaco ko nan salah ko apo awak nan salah? Isra Mi'raj ambo baco. Kalau beko seandainyo kaco nan ka dilakaknyo, ambo baranti ngaji di beko. Ambo tukang baco, kiro basobok panyakik awak nan salah. Tu ambo lo nan ka dibangian beko. Ah, kecek, Pak Dewan. Eh, nyo, jan undang-undangnyo Muhammad Arif tu lai. Ha, panyakik awak, sia baco sadonyo. Nan bagunjiang tu dek nyo ambo tu je. Nan ndak bakasapoan batatanggo tu ambo jo tu nyiak je. Nan malawan ka suami tu ambo jo tu. Nan main HP jo taruih siang malam, jo laki-laki, dak laki mataan aia deh. Pulang lakinyo main jo. Antah pasal laki mambukak sorang. Makan sorang, bismillah. Ambo ndak minum doh, nyo ambo majaan. Awak cak awak ambo minum lo ko tu. Mancontoh, ya, mancontoh. Ah, jadi kini lah suai awak, Pak. Ulang bagian, kaco dipacah atau awak mambelokan diri awak? Suai? Siap? Berangkat Rasulullah patang akaik malam Sinayan 27 Rajab dari Masjidil Haram sampai ka Masjidil Aqsa. Antaro Baitullahmi dan Masjidil Aqsa, Nabi diliekkan oleh Allah 17 pemandangan film secara langsung sifat umatnya. Dikaji dulu, Bapak Ibu. Limo kali baranti, 17 pamandangan. Ado awak tu, Tuangku, limo kali sahari samalam, 17 rakaat. Ko mau sanak ko agak kareh mah. Kalau iyo umaik Nabi, tandoe sumbayang limo kali sahari samalam. Mangaku jadi umaik Nabi, ndak sumbayang, pencemaran nama baik Muhammad. Nabi tak terima anda. Sia ko agamo Islam, umaik Nabi Muhammad, iyo, baa sumbayang? Tu ham hak asasi den lo tu. Ko sumbayang ko indak, harus sanang kecek. Nyo bantuak urang lo mah. Parasiah persis bantuak urang. Siko urang apo urang? Urang. Bantuak urang, yo bana kapalo, kapalo urang. Kaki-kaki urang. Tapi nyo ndak ado sumbayang doh. Ah, urang eh. Cubo agiah namo. Ah, urang eh namo eh. Apolah kalau kecek kaji tadi, Bang. Bagi-bagi sanak ka lain. Inyo urang makan cangok pagi teh taruih, rumah ba-AC, mobil mewah, perusahaan jalan, kayo urang, tapi ndak solat. Cubo agiah ah urang eh namo itu. Ah, tu nyo, ah. Duo kali urang, eh. Urang, urang, urang. Bantuak e ndak bantuak urang, nan sabana e. Ah, ini 17 pemandangan. Pertama, Nabi melihat ain ifrit. Bahaso kampuang e antu suluah. Lamun sudah disuji bawah ulama lah. Dosa itu sudah kolek. Sudah tu Nabi maliek urang manjirumeh muko. Ado di akhirat tu, Pak. Di wakatu Nabi lalu antaro Baitul Lahmi Masjid Aqsa tu, ado urang kukunyo ko dari timbago. Timbago tu baduo baradiak jo basi, angek dipanggang, baraso dicakarnyo muko, trak. Dihegang, dihuruik ka bawah. Riak, kalua tulang. Nah. Tibo di susu, kalau padusi digubiang, kalua tulang dado. Ngeri Muhammad, "Maza ya Jibril? Ini siapa ya Jibril?" "Haza ummatuka ya Muhammad. Ini umatmu Muhammad." Astagfirullah. Di ma kampuang ko, di paninggiran kampuang ati lah. Kok paninggiran ateh kampuang ajo lah kacau ambo. Di mana ini Muhammad, ya Jibril? Apa pekerjaannya ini? Hei Muhammad, inilah umat engkau ya Muhammad yang suko mampakecekan urang lain. Baso siko e bagunjiang. Lah suah bagunjiang tu dak pernah? Apo indak di ko? Takana di den. Pulai suami si anu tu iyolah lari pulo baliak. Eh, ndak tahu kau doh. Eh, alah, kau ndak mambaco Facebook amuah, eh. Tu baa kok lari sajo no? Ah, masalah no. Masalahnyo ndak baa-baa di ko doh. Cuma mintuo e garang. Mintuo muncuang e bakumbak di kau. Oh, papui lah. Iyo, iyo. Cubo prediksi ibu-ibu. Ko ibu-ibu ko nyo nan bagunjiang ko. Bapak ado bagunjiang tadanga ado, Pak? Bilo? Bilo bapak gunjiang? Apak-apak nan ado tu dino maota ado tu. Ayo kan? Kalau maota tu, tu gunjiang ibu. Maota contoh no. Nah, contoh no. Awak baburu ka Lubuak Basuah. Baliak baburu tibo siko maota di lamak buruan. Anjiang den, yo anjiang den. Anjiang den lapeh, tangah mati. Muncak Nasir ditembak, ayo babi mati, anjiang den dulu tibo bangkai. Lamak buruan tadi babuang. Tu ndak doso, itu maotakan realita cerita baburu. Nan badoso tu baa? Pai ka rumah urang baralek, nampak nak daro urang. Hitam. Lai baa alek si Mireh tu nampak dek kau? Alek sabana rami dek kau. Pak Camat tibo, Dewan tibo, Pak Wali no tibo, tapi sayang saketek dek kau. Anak ni nak daro tu dek kau, hitam jo kolam dek. Anak tangah bagunjiang ibu-ibu. Kalau kami laki-laki, sarik bana. Ado sih ado. Cuma ndak contoh ibu tu bana. Ah, jadilah, ambo istilah ibu bagunjiang. Sarik ado. Lai talok minta maaf ka urang nan dipagunjiang tu. Sampai kini ko ibu mampagunjiangan dari urang hitam, atau buruak, atau sagalo macam, atau lari-lari, ah, ndak ado dosa tu. Lah dibawa raun dek siapo dulu tu mah. Lah pai ka ngalau gai, cukup lah badakek gai. Ha, tu. Cubolah, Baiak nak daro, baiak marapulai. Tacacek dek awak, tasabuik dek awak aibnyo. Lai bisa awak talok, lai talok minta maaf ka yang bersangkutan? Oi, dunsanak ibu-ibu, lai talok minta maaf ka nyo? Kalau ndak talok, jan bagunjiang sajak kini. Asiang-asiang je karajo. Subhanallah, ke baco. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu Akbar. Semua. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, Allahu Akbar. Subhanallah, walhamdulillah, wala ilaha, Allahu Akbar. Itu dibaco tigo kali, sama pahalanya dengan haji ke Baitullah. Salawat tigo kali manjadikan seluruh nabi reda. Qul huwallah baco tigo kali sama dengan manamaikkan Al-Quranul Karim. Tapi baa magaknyo Tuanku, itu yo murahnyo, cuma ndak pernah takana. Ndak amuah takana. Pi kok Yakuik tadi ambo carito, acok takana dek awak. Kok Pak Jokowi, Mas Kowi ambo carito, acok takana dek awak. Pi kok Kaji Ama dicarito dek tuangkunyo, dek sutai-sutai, ndak amuah takana dek. Jo sutai ndak takana dek. Saya tak entah dah tahu dah, jadi lawak aja dapek. Beko dicaliak di YouTube Muhammad Arif TBS. Nampak tu? Muhammad Arif TBS, nampak tu di YouTube. Seluruh ceramah ambo, kiro agak 300 ceramah labiah. Di Siak, Pekanbaru, Dumai, Jakarta, di mana saja. Saya buat caliak nanti di Muhammad Arif TBS. Tapi jangan lupa subscribe. Ah, ya. Tu, lah, tu, sampai model, sampai model tu, subscribe dan share. Mukasuik bagikan ka urang lain, mambagikan dakwah ka urang lain. Salamo urang tu manonton, awak dapek pahalo jo. Misalnyo kalua di Bandar Abu Muhammad Arif TBS, tampak, bagikan ka Facebook tu kamari. Ali ado jo urang manonton, dapek patunjuak urang, nan ka bagunjiang, ndak bagunjiang lai, nan ka bamudo, ndak bamudo lai, nan ka mangicuah, ndak mangicuah lai, nan ka ndak bakasapoan, ndak bakasapoan lai. Lah dapek dinyo ilmu tadi, dek awak bagian. Oh, iyo bahayo bagunjiang yo, ha. Ndak bisa diampuni Allah doh, sabalun dimaafkan oleh yang bersangkutan. Paja pagunjiang tu baranti bagunjiang. Karano ibu video ini ibu siarkan atau ibu bagikan generasi muda bagian. Salamo inyo manonton, salamo inyo dapek palajaran, ibu dapek pahala yang menga-, tapi kalau sabaliaknyo, doso mengalir. Nampak je baru masalah hoak, masalah filem pesum, a namo tu? A namo tu dia? Mesum. Ha. Wah. Duduak nai tu kan. Oh iyo, kok. Assalamualaikum, cek aniang aja tu. Assalamualaikum. Kecek inyiak wali tadi. Kadang-kadang iyo lo, nyo anak-anak, kadang kalau dapek main game anu tu, iyo ndak tantu mamak. Ndak tantu kamanakan, ndak tantu dinyo nan kakak no, nan apak no, nan mamak itam no, mak etek no, tibo ndak tahu dino lai. Ndak tantu dino. Ayo, hebat urang pesantren nyo ni. Pesantren kami lakek kalianom ulih santri, ulih mawai apir. Lah kelas 7, tu nyo lah tantu nama nan elok jo nama nan buruak. Tapi kalau sampai kalianom, Bu, 6 tahun dia pondok pesantren, Bu, itulah hebat ilmunyo, Bu. Lah bisa nyo lalokan matonyo manerjemahan Quran. Dibaco dek inyiak tadi, "Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam," lah salasai sudah itu. Baa nan puaso sabananyo, sia nan dihimbau sabananyo, apo huruf ini dai, sia nan dihimbau oleh Allah Taala, sia nan lah salasai dah itu. Kalau lah 6 tahun di pondok pesantren, pi 6 tahun di sekolah umum. Manjawek aia dak pandai. Di ma sekolah anakan, SMA, kalau bagai anakan, kelas 3. Lah SLTA, sekolah lanjut tingkek ateh. Lah ateh sekolah, eh. Bara rukun wuduak? Ari gawi apa lo, eh? Antu dah tu rukun wuduak tu lah. Apolagi rukun sambayang, apolagi rukun tarekat, apolagi syariat, tarekat, hakikat, dan makrifat, apolagi mangana Allah, apolagi nan disuruah jo ditagah. Anda pe itu, anda pe itu. hubbud dunya. Tamat dek ko, ha, ko jadi. Jadi ko, jadi ko lai. Sudah ko, ha, ko lai. Akhirnyo utak pitih dan pangkek dan jabatan dunia dan dunia. Akhirnya, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jan bangga na awak, Bu, ado sanak aden anggota DPR, kan sanak ambo, ah. Sanak den camaik, sanak den bupati. Bupati HWR tu, Bapak Ibu, mamak rumah ambo, Ibu tu, Pak. Suku Sikumbang. Ado kan Sikumbang siko ndak? Ndak ado doh. Suku Pisang ado siko? Ndak juo doh. Suku Tanjuang? Suku Kapunduang? Alah, ndak ado lah bangga tu. Oh, Tuanku Badaro Sati Muhammad Ali, badunsanak jo India, anggota dewan, Pak Rizal. Inyo samo-samo koto, tu ambo masuak sarugo, inyo ndak tu samo sarugo lai. Kok ndak inyo masuak sarugo, ambo masuak sarugo, inyo nan tahu lai, Ibu. Belum bisa, mantang awak sapasukuan, dunsanak awak anggota DPR, tu iduang awak lah pindah ka katiak awak. Oh, tu sanak den tu. Tu camaik tu, ai, ipar den tu. Oh, bupati, bupati sanak balakang rumah den tu. Tu paja nan manjek kambia tu sia tu? Ah, tu ndak tahu den tu. Giliran bupati, ketua DPR, dunsanak e Pak Camat. Tapi giliran paja tukang panjek, tukang ka sawah. Ah, ndak kenal lah. Padahal laki rumah e lah. Paja ka lamak pauik jo mangecek. Lah, kito lanjutkan gunjiang tadi, ya. Kato Tuhan, "La yagtab ba'dukum ala ba'din." Baso awak di parupuah, jangan kamu menggibah. Menggibah ko mambukak aib, manyabuik nan bilo tadanga di urang tu banci no, tu aibnyo tu. Ndak buliah disabuik. Zaman kini, Pak Wali, Pak Camaik, nan lasuah dinyo itu, manyabuik aib urang, tahu juo urang ne, mah, di bagian di Facebook, di YouTube. Kalau ndak di bagian, mah tahu awak muncuang Pak Yakuik tu. Kalau ndak di bagian, sumpah tu, cuah, cubo sampai ka Malaysia, Jakarta, Amerika. Ah, urang Aceh mandidi dah lah. Urang Minang kecek Fauzi Bahar, haram ang kamai. Cubo kamai den tabiah aja. Cubo ndak dibagikan, cubo ndak ditebarkan kesalahan orang itu. Kan aman damai jo waktunyo. Ndak salah agamo doh. Cuma awak nan banyak nan buek salah. Ambo, Bapak Ibu, baa manuruik Papek Muhammad Arif? Ditanyo langsung di WA ambo urang tu, di Facebook ambo, di YouTube ambo. Baa manuruik Papek Buya Muhammad Arif tentang ini, dikirim itu ka ambo. Jawab ambo simpel sajo. Ambo ndak amuah mamprovokasi. Ah, kecek ambo, tangan mancencang, lah aman awak babali. Ndak paralu kito, "Oh, ko salah, ko lah murtad, ko lah kapie, ko lah kori dibarantian." Sia awak ang mancari agamo ka barantian? Tu baa carito angko, kalau nyo salah, inyo timo ko tu. Nyo salah nyo timo, ndak ado. Kito urang Minang tu angko, memang yo darah kito memang darah Islam yang kental tu angko, di bawah Aceh. Sabab Islam Minangkabau ko turunnyo dari Aceh, dijapuik dek Inyiak Sabarudin ka Aceh. Di Minangkabau, adaik basandi sarak, sarak basandi Kitabullah. Sarak manurun. Sarak mandaki, adaik manurun. Sarak mangato, adaik. Mukasuik tu dah tu, sarak mangato tu amai-amai, kalau bapak tahu tu. Mangato tu, apo yang dibunyikan oleh Quran, Sunnah Rasulullah, itu nan diadaikkan, itu nan dibiasokan di Minangkabau. Contoh, Nabi mangklaim, "Man lam yukrim kabirana, wa lam yansur shaghirana, falaisa minna." Barang siapo tidak hormat ka nan gadang dan tidak sayang ka nan ketek, tu ndak umaik ambo tu doh. Ah, diajarkan Minangkabau. Lalu, misi mak, izin Mak Wali, dulu ambo. Yo, silakan. Itu hormat makna itu. Sasuai dengan agama Islam. Minta izin, makan di adok urang, ndak buliah taruih jo. Tibo dengan nasi, tibo nasi, ko di sakolah ngau ni, makan. Bantuak landeh makan, bantuak. Ambo masih tabayang di mato ambo ayah ambo. Ah, sanak kito di ujuang, di mudiak, samo tu makan. Iyo, Mak, taruih. Ha, Mak tu di ujuang, samo tu, ah. Yo, taruih, Mak, samo-samo. Ah, baru lamak nasi dimakan. Tahukah anda, beko sudah makan, awak ndak punyo rokok doh. Dek awak baso, ah, cek urang, "Rokok, Mak," je. Ah, kan alhamdulillah. Tapi kalau awak ndak baso, baa, Mak. Santiang. Ambo lah basobok sakali, Pak, ambo pulang mangaji di Palembang. Waktu tu ambo alun punyo oto lai, Pak. 5 tahun atau 4 tahun yang silam, ndak salah ambo. Kiro saoto jo batak, tabatak di ateh sia. Awak sudah ngaji tu, diagiah urang makan-makan di ateh oto, atau dimakan beko tuangku di ateh oto. Kan awak dek urang Minang, samo duduak dengan siapapun, samo duduak makan kan, ndak awak makan dulu. Yo, Bang, yo makan. Ado roti. Diambiak eh, lamak deh. Awak sudah makan, ko parokok bisa, okok ndak ado. Dikaluanyo okok Surya, okok awak itu bana lo. Kecek awak kok lai ka dibaso neh. Diambiak ciek, diduduak, dimasuak aja. Woi, antu urang rumah je. Lah diagiah roti, asa lah rokok, Pak, kan lamak. Kiroe paja ndak Minang, kiroe raso sae. Ndak Minang. Ndak baradaik, baso kalau awak kan baradaik. Putusan adaik Minangkabau, Pak. Raso jo pareso. Baa kiro-kiro raso di awak, awak makan urang indak, awak marokok urang indak. Mu banyak urang Minang ko hebat-hebat, sobat. Kadang-kadang ambo ndak punyo rokok nah. Nyo lai barokok, tapi ndak amuah rokok sampai ambo. Kato ambo ndak barokok, sagan awak. Itu Minangkabaunyo tu, Pak. Kaputusnyo raso, baa raso di awak. Ha, di siko Minangkabau keahlian di nan lain, Bapak Ibu. Jan samo-samo se awak. Ha, cubo lai, Ibu, kalau baa raso kiro-kiro, kalau suami awak dipagunjiangan urang, lai sanang ati? Woi, urang, lai sanang ati? Sabuik anu urang aja, Pak Jamal. Kalau ndak sabuik urang, ndak tahu ya lah. Oi, dunsanak, dipakecek urang anak gadih awak, minantu awak, diburu-buruan urang, sanang ati awak? Sanang ati? Dengan catatan, kalau ndak sanang ati doh, jan dipakecekan urang lain. Nyo undang lah ambo tunjuakan, pindah siko dari ateh tu dulu, ah. Di ma namo tu nyo? Ayo, Padang Laweh. Pasir Lawas. Pasir Laweh lah nampak tu. Kecek nan tuo-tuo, kalau dipiciak, dicecak, dipicik, jangek awak sakik? Oi, lai sakik dipiciak jangek? Ah, jan dipiciak jangek urang lain. Kalau ndak lamak rasonyo minantu awak diburuakan urang, suami awak dituding urang, mamak niniak mamak awak diburuakan urang, ah, jan dituding-tuding minantu urang. Model itu je. Kalau lah ndak ado awak nuding urang, awak ndak dituding urang lo lai. Kalau awak ndak mancacek urang, awak ndak mancacek urang lai. Ah, sabab eh, masalah ciek, Pak, karano awak urang. Kalau awak ndak urang, silahkan buek nan takana. Baa ko bagunjiang jo, awak kan ndak urang di dongko. Samo tu nyo, jo paja sinan tu nah. Urang ka Jumaik. Baa ndak Jumaik? Kiro paja ko jawi kiro eh. Wi, baa ndak Jumaik, wi? Kecek jawi, manga dek ka Jumaik? Waden kan ndak urang tu mah. Kecek paja tu, samo anggo den ni. Den ndak tahu ka Jumaik. Pi bantuak e ciek jawi, ciek urang, sabanai samo-samo. Sadari tu, hayya 'alas shalah. Lai tadanga? Sadari tu nak tadanga? Ah, kalau lai tadanga, tantu kalau ka masajik nyo ari Jumaik, itulah tando urang. Kareh tu memang ambo tadi, ambo tadi ka mangaji mah. Memang keras ini Islam. Tapi kan ndak paralu model itu manyampaikan tu. Iyo, harus model itu kini lai. Zaman kini model itu lai. Disindir-sindir tu bilo mangarti, Pak. Sadangkan dihantak tu rumah talingo jauah je dia. Bapak Ibu yang hormati, ini yang pertama, urang nan manjirumeh muko ko adalah urang nan pagunjiang, manyabuik aib urang, manyabuik kesalahan urang, paralu bana dinyo singgah ka rumah urang lain untuak manyabuik masalah urang lain. Jauahkan itu, ibu-ibu. Kini apak-apak lai. Tibo urang malakak kapalo, tak balah kapalo. Rap, pacah kapalo. Pacah, baserak bana, rap, pacah. Sabang latuih kapalo paja. Pakai pato duo. Masya Allah, ya Jibril, ini siapa? Haza ummatuka ya Muhammad. Umaik ambo lo ko, masak kapalo dipacah surang, ya Jibril? Iya. A karajo umaik ambo ko, ya Jibril? Inilah umat engkau, ya Muhammad, nan salamo iduik e, kaniang no ndak pernah samo tinggi samo ampu kaki no. Lai awak bakapalo, Pak-pak? Lai ado kapalo awak? Lai pernah samo tinggi jo ampu kaki? Bilo? Bilo kaniang samo tinggi jo ampu kaki, Ibu, Bapak? Sumbayang? Salah. Salat salah juo. Ah, buang, betul, betul. Kalau sumbayang mayik, baa caro nyo? Sumbayang mayik bisa sujuik, wak. Kalau batibo di paruik mayik, mangapa? Subhana rabbiyal a'la wa biham. Subhana rabbiyal a'la wa biham. Tigo kali itu baru, Pak. Kaniang, iduang, duo tangan, duo lutuang, duo ampu kaki, itu ibu-ibu malakok ka tanah. Kalau ndak lakok nan tujuah tu ka tanah, ndak sah sujuik. Kaniang ciek, iduang ciek, kecuali urang nan ndak baiduang. Kan ado urang ko nan siko lubang iduang. Aduh, mak nampak ambo. Ambo sekolah di MTsN Tiku dulu, Bapak Ibu, ya. Agam juga ini, Madrasah Sanawiyah Tiku. Ado ibu tu manggaleh anu, manggaleh godok, tapi iduang lubang siko. Ah, yo, tapi kalau, apo nak kali lakok aneh? Tu mau mano, eh? Wongoh, ah, namo itu. Ciek duo, tigo ampek, limo anam, tujuah jo ampu kaki. Aruih lakok ka tampat sujuik, tampek sumbayang. Kalau kaniang je malakok, iduang ndak malakok, ndak sah sujuik. Hati-hati. Kadang awak laki-laki dek mancaliak urang di balakang,